warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Kita hormati segenap suratul Yasin dan bismillah. Moga-moga dengan perkumpulan kita di sini dan pesan-pesan kita di sini dan dalam ridho Allah Subhanahu wa taala, semoga kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan jasmani dan rohani. Semoga anak-anak kita, keluarga kita, sahabat kita, umumnya seluruh saudara kita muslimin dan muslimat dalam dunia umat, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mari kita laksanakan rutinitas kita, istiqomah kita baca surat Yasin dan Fathul Haddad. Semoga dengan wasilah surat Yasin dan Fathul Haddad khususnya hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah lana salatuna wa jidatuna wa masyayikhuna susallitu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala wa sayyidina wa sallallahu ala wa jami'ina tayyibin ala wa sallallahu hajat ala man wa bi'ana بالقبول إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا بين الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم فإن لم تنتهوا لنرجمنكم ويمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
وما لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا لك قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لكم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وأخرجنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نضربهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرر فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد
فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند منصورون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام ويميت قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يا حي يا قيوم يا مفرج الهموم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نسأل الله سبحانه وتعالى فينا الفاتحة لنا حفظ الله ومحدث وبه وبركاته أسرار الأنوار وعلوم حرمة وكرامته أن الله يجعل نيتنا في نيته على من حفظ الله ومحدث نوينا وعليكم أن صالحا جاءنا إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام
كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن البيت الطاهرين واصحاب رسول اجمعين واتبعوا باحسان الى يوم الدين وعلينا منهم برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الرحيم.
حبيبنا شفينا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذريته أن الله يعيد درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم وارزقنا محبته ويتبعنا على ملتهم ويحجز زمرتهم. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفتى روحي سيدنا العلي وريدي وإلى روحي سيدنا الغالي الله حميد لسان ثم إلى روحي سيدنا البكير المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهما وفروعهما وجميع سادتنا الأبي علوي أن الله يقدس أرواحهم في الجنة وينول ضرائحهم ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفتى الوحيد جميع سادتنا صوفيا أن الله يقدس أرواحهم في الجنة وينول ضرائحهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة ويلحقنا بهم في خير وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفتى الوحيد صاحب الرد أستاذ سيدنا الشريف البدر الله عبد الله بن علي الحد العلوي أن الله يقدس روحه في الجنة وينور ضريحه ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفتى روحي يا سيدنا علي بن إبراهيم الحداد ثم إلى روحي شريف علي بن محمد بن جعفر الحداد ثم إلى أرواح والدينا والديك وأماتنا وأماتكم وأمات المسلمين أجمعين أن الله يغفرهم ويرحمهم ويرزقهم في الجنة ويسوء أمور المسلمين ويكفيهم شر المدين ويتقبل منا ومنكم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت بخير ورد وعافية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حتى ينبغي موضع كبر ومسيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل البيت وصحبه وسلم. اللهم إنا نسأل بحج الفاتحة المعظمة وسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك بأهل الخير وأن تحفظنا بأدابنا وأنفسنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وكرس وضيق إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي لكل خير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة
من سخطك والنار يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا حبيبا لم يزل أذن بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل أذن بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل أذن بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل أذن بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل أذن بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل أذن بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اذكر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اذكر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اذكر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين آمنا بما نخاف يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين سلمنا لما نخاف يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين نجنا بما نخاف سر الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil menunggu sholat isya kita lanjut tentang zikir ke-10. Amanna billahi wal yawmil akhir wa inna ilallahi raji'un. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid darajatin radhiyallahu anhu. Fa amal haqiqatul iman. Maka adapun yang dimaksud hakikat atau hakikatnya iman. Sebabnya zikir ini tentang keimanan. Amanna billahi wal yawmil akhir wa inna ilallahi. Hakikatnya iman itu bagaimana sih? Wa alamatu ahli, dan alamat-alamatnya bagi orang-orang yang beriman itu bagaimana? Wa akhlaquhum, dan akhlak-akhlaknya orang-orang yang beriman itu bagaimana? Wa amaluhum, dan amal-amal ibadahnya atau perbuatan-perbuatan atau tindak lakunya orang-orang yang
fi aqwalihim, di dalam ucapannya. Dalam ucapannya orang-orang yang beriman itu bagaimana sih ciri-cirinya, orang ini beriman atau tidak, atau kita masuk orang beriman atau tidak. Bisa kita lihat dari beberapa keadaan. Dan salah satu akhlaknya, amalnya, dan ucapannya, wa af'alihim, dan perbuatan-perbuatan yang diperbuat oleh orang yang mengatasnamakan bahwasanya dia beriman. Aman Al-Quran, dan ada pun di dalam ayat Al-Quran dalil-dalil atau tanda-tanda yang diambil dari ayat Al-Quran, yang mana orang-orang yang beriman ditetapkan di dalam surah atau di dalam ayat Al-Quran bahwasanya Allah Subhanahu wa taala wa qauluhu ta'ala fattaqullaha wa aslihu dzata bainakum. Katanya Allah Subhanahu wa taala yang pertama, orang-orang yang beriman itu katanya fattaqullaha, maka bertakwalah kamu sekalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang beriman itu pasti dia mempunyai ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang mengatasnamakan atau mengakui bahwasanya dirinya ini beriman kepada Allah, tapi dia tidak pernah mentaati apa-apa yang diwajibkan Allah kepada kita. Salah satunya sholat, khususnya di arkan Islam, sebenarnya bunyian Islam, bunyian din, didirikannya agama ini ada 3. Ulama akhirin ditambahin jadi 4. Yang pertama arkan Islam, arkan iman, arkan ihsan, wa alam usaha. Jadinya orang yang beragama harus mempunyai 4 pilar. Yang pertama harus mengerti arkan Islam. Kalau kita mengakui bahwasanya kita Islam, kita harus tahu arkan Islam. Syahadatu an la ilaha illallah wa syahadatu anna Muhammadar Rasulullah sampai hajjal bait man istata'a ilaihi sabila. Yang kedua, orang yang mengatasnamakan atau orang-orang yang mengakui bahwasanya dirinya itu beragama Islam atau beriman, dia harus mempunyai keimanan amanah billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila akhir sampai yang ke-6. Yang ketiga, orang yang mengakui bahwasanya dirinya ini orang beragama Islam atau orang yang benar-benar mempunyai agama yang benar, dia harus mempunyai maqam ihsan. Maqam ihsan itu kata Rasulullah, fa'bud rabbaka ka'annaka tarahu fa innaka lam la yaru fa innahu yara. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, orang-orang ihsan, tandanya orang-orang ihsan ini ketika dia ingin beribadah kepada Allah seakan-akan dia ini berhadapan langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika kita tidak mampu, mungkin sebabnya darajah ini kedudukan atau tingkatannya orang-orang ini beda-beda. Ketika kita tidak mampu kata Rasulullah, fa illam takun tarah fa innahu ya. Ketika engkau tidak bisa memandang, maksudnya memandang ini engkau ini tidak bisa menghadirkan atau kita tidak bisa seakan-akan Allah ini depan kita. Seakan-akan kita ini ibadah langsung berhadapan kepada Allah. Kita harus mempunyai keyakinan bahwasanya kita ini waktu sholat dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini salah satu arkan yang ke-3. Bunyian terbentuknya agama harus ada 3. Ada ulama-ulama akhirin, salah satunya Sayyid Abu Bakar Al-Ahmad al-Mashhur, beliau menambahkan alam usaha. Orang-orang yang dia beragama harus mengerti alam usaha itu hari-hari atau tanda-tanda hari kiamat. Sebab kok beliau disebut dan sebab-sebabnya beliau menambahkan 4 ini sebabnya terkalanya hadis tentang arkan Islam, arkan iman, arkan ihsan itu ternyata di akhir hadis itu menyebutkan tentang alam usaha. Salah satu tandanya alam usaha bahwasanya besok banyak-banyak orang anak seperti raja bagi seorang ibu atau sebagai seorang ayahnya. Jadinya ayahnya atau ibunya ini seperti budaknya. Tapi dalam hadisnya di situ bahwasanya Rasulullah menggambarkan bahwasanya banyak orang-orang tuan-tuan yang mempunyai anak dari budak. Tapi kalau katanya beliau ini ditakwil ini ditafsiri lagi. Ditafsiri apa? Bahwasanya besok yaumil akhir banyak seorang anak seperti seorang raja bagi seorang orang tua. Ini orang tuanya ikut apa kata anaknya. Salah satunya lagi
tatawal dunia ini selalu geden-geden atau tinggi-tinggian bangunan. Salah satu sekarang sudah mulai di desa pun sudah mulai tingkat-tingkat semua. Dan ini salah satu alamat usaha. Makanya ketika kita mengerti bahwasanya kita ini beragama Islam, kita beriman, kita harus tahu. Yang pertama, fattaqullah. Orang-orang yang beriman harus yang pertama itu harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Waslahu dzata bainakum. Katanya Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Qur'an, waslahu, dan berbuatlah baik kalian semuanya dzata bainakum, di antara kalian semuanya. Jadi apa bukannya kita sama orang, khususnya sesama muslim sama muslim, nah sesama mukmin sesama mukmin, kita harus berbuat baik. Umumnya semuanya makhluknya Allah Subhanahu wa taala, dari bentuk manusia, dari bentuk hewan, dari bentuk tumbuhan, dari bentuk-bentuk yang lain, kita harus mempunyai sifat waslahu, kita harus mempunyai sifat baik kepada makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Tanda salah satunya ada dua, fattaqullah wa dzata waslahu dzata bainakum. Langsung dilanjutkan lagi di dalam ayat Al-Qur'an, wa atii'ullah. Orang yang beriman, yang benar-benar beriman kepada Allah, orang-orang yang mempunyai ketaatan kepada Allah, atii'ullah wa rasulah, dan taat kepada putusan-putusan Allah Subhanahu wa taala. In kuntum mu'minin. Yang artinya in kuntum terkait engkau semuanya orang-orang yang beriman. Jadi terkait kita mengatasnamakan kita ini beriman, harus kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita selalu berbuat baik antaranya manusia atau antaranya makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Dan dilanjutkan lagi, innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang yang beriman, alladzi idza dzukira, karena orang-orang yang beriman ini disebutkan atau dilantunkan Allah di asma Allah, wa wajilat qulubuhum, maka di dalam hatinya akan bergetar. Ini orang-orang, tandanya orang itu beriman tatkala dia, khususnya waktu dia zikir. Ini bukan dia zikir, tapi tatkala dia dengar orang yang berzikir, hatinya ini bergerak, hatinya rasanya kayak tenang. Guru saya salah satu gambaran secara simpel, wajilat qulubuhum ini salah satunya tatkala kita seorang bapak sudah lama nggak ketemu sama anaknya, tatkala dapat kabar bahwasanya anaknya mau pulang, otomatis di dalam hatinya ada getaran, sampai nggak bisa tidur. Anak mana anak saya bakal hadir. Begitu juga tatkala kita mempunyai iman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mendengarkan asma Allah Subhanahu wa taala, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, di dalam hati kita tumbuh rasa ketenangan. Itu termasuk salah satu tafsiran wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat, tatkala orang-orang yang beriman itu lihat dibacakan alaihim ing atas kepada orang-orang yang beriman ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa taala, zadatuhum, maka bertambah di dalam hatinya siapa orang-orang yang beriman itu iman dengan keimanan. Orang yang beriman terkait dia membaca ayat Al-Qur'an, terkait dia mendengarkan lantunan-lantunan ayat Al-Qur'an, dia ketetapan atau keyakinan kepada Allah bertambah, bukan tambah ragu. Terkadang ada orang yang mengatasnamakan saya ini mukmin, saya ini muslim, saya ahli baca Al-Quran, tapi ternyata naudzubillah min dzalik, setelah dia mencapai itu keluar dari agama Islam, itu bohong. Katanya salah satu dalam kitabnya itu bohong. Itu bukan hakikatul iman. Itu orang bukan benar-benar iman pada Allah, bukan benar-benar orang ini Islam. Kalau orang-orang yang mengatasnamakan saya Islam, saya ini iman, benar terkanya dia membaca ayat Al-Quran, dia zikir pada Allah, tambah iman, tambah kokoh iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Orang-orang yang beriman ini di dalam ayat Al-Quran, wa ala rabbihim, dan di atas apa Tuhan-Tuhannya orang beriman yatawakkalun, dia bersandar, dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang beriman selalu dia menyandarkan semua problem, semua urusannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Beda halayanya orang. Terkadang kita bertawakal, terkadang kita mempunyai
problem dalam kehidupan terkadang kita sandarkan kepada makhluk selain Allah, makhluknya Allah. Tapi orang-orang yang beriman dia selalu menyandarkan urusannya, problem-problemnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab orang-orang yang beriman tahu, faman tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa saja yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka urusannya semuanya bakal ditanggung kepada Allah bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya yang handle Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini salah satu hakikatnya orang yang beriman. Alladzina yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang yang beriman itu alladzina yuqimuna shalah, orang-orang yang selalu mendirikan salat. Salat 5 waktu enggak pernah lepas. Salat sunnah enggak pernah lepas. Salat jamaah 5 waktu enggak pernah lepas. Sering salat. Wa mimma dari apa razaqnahum yang kami berikan kepada orang-orang yang tadi yunfiqun, dia nafkah atau infak, disedekahkan, ahli sedekah. Orang-orang yang beriman ini suka dia sedekah, enggak pelit. Salah satu tandanya orang yang beriman. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka semuanya lah orang-orang yang mukmin, orang-orang yang mempunyai iman haqqan dalam keadaan benar, sangat-sangat benar. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Orang-orang yang beriman, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat Al-Qur'an, mereka mempunyai darajat, mempunyai tingkatan yang sangat tinggi inda rabbihim, mungkuhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maghfiratun dan mempunyai ampunan, bakal diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rizqun dan akan diberikan rizki karimun yang sangat mulia. Rizki yang paling mulia katanya Syekh Sya'rawi Al-Mutawali, bahwasanya rizki ada 3. Adnanul rizq wa awsatul rizq wa a'latul rizq. Yang pertama adnanul rizq itu bana bondo, bana itu harta. Rendah-rendahnya rizki itu harta. Yang kedua derajat rizki itu al-banun wal banat. Seorang mempunyai anak laki-laki atau anak perempuan. Wa a'la derajat, tinggi-tingginya derajat rizki yang diberikan Allah kepada makhluk-makhluknya adalah ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di sini disebut katanya Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rizqun karimun. Maksud rizqun karimun itu rezeki yang punya itu adalah ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semuanya mendapatkan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat tersebut. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.